Bach, bach. Oes. A, ys gael diag. Dechrau berwi. Mae ar y wan. Na, dwi'n barod i chi gael gweld beint ydi... A, gwrandwch. Shhh, mae'n rhywun yn mynd i'n mynd i lawr yma'n blocio. Nes o. Gallwch chi fod y bobl smawr? Reit. Mae o'n dechrau berwi. Cwm o berwi. Dwi'n dweud. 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 Dwi'n dweud.